N baadiŋ Gambiyankoolu, Dukare, ali a fo lawyer Ousainou Darboe ye, a ye a ke lillahi wa rasuli, a ye a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, a ye fata Gambiyankoolu ma. Ali a fo lawyer Ousainou Darboe ye, wax leen lawyer Ousainou Darboe na def lillahi wa rasuli. A'uzu billahi mina seytaani, lawyer Ousainou Darboe. A'uzu billahi mina seytaani, UDP. Wax leen lawyer Ousainou Darboe na def lillahi wa rasuli. Ak Yàlla ak yonente, na ñu may jàmm. Hadamadiŋo niŋ i maŋ feŋ dii a la, kayiroo dii a la. Adama Barrow maŋ moo sojaŋ bututu la, bari a ye kayiroo le dii moolu la. I ye a je ntolu le Mandinka alifaalu ko hadamadiŋo niŋ i ye kayiroo dii a la, i ye a bee le dii a la. Kaatuŋ kuwo bee ka suŋ kayiroo le kono. Bari ɲiŋ waatoo bee kono lawyer Ousainou Darboe bi jaŋ. A be Adama Barrow threaten na, a be Adama Barrow haasidiyaa la. M bee ɲaa be a la, n baadiŋ Gambiyankoolu. Gambiyankoolu, ali n namoyi niŋ hakkiloo la, a kana n namoyi niŋ sondomoo la. A kana n namoyi niŋ jusoo la. Hey! Muŋ na kodi kayira? Hey! Lawyer Ousainou Darboe kunuŋ, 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 kunuŋ a wulita jaŋ. A ko vice president le faata maŋ invitation o dii a la, pour a ye taa vice president le sandulaa. Saayiŋ hani sandulaa fanaŋ, invitation le fanaŋ ɲanta ka dii jee baŋ? N baadiŋ Gambiyankoolu. Sandulaa fanaŋ. Moolu be a fo la Maba Safela be president Barrow taa kaŋ, a be wo threaten kaŋ. A ko president ye commission le taa pour ka a londi. Rohey Malick Lowe ye Gambiyankoolu la kodoo baa tara jaŋ. Talib Bensouda ye Gambiyankoolu la baa tara jaŋ. I ko i be commission le, a ko commission kana loo. A be president la, a be wo threaten na ɲiŋ waatoo bee kono. Wo le ye a tinna n ka ali ko niŋ ali be Firawuna la lawyer le ɲini kaŋ Gambia, Firawuna la lawyer, lawyer Ousainou Darboe. Niŋ ali be Ibilisa la lawyer le ɲini kaŋ, moo meŋ siiriŋ Ibilisa ye, lawyer Ousainou Darboe. Niŋ ali be Seytaani la lawyer le ɲini kaŋ Gambia, lawyer Ousainou Darboe. Muŋ na kodi kayira? Lawyer Ousainou Darboe keebaayaa naata, lawyer Ousainou Darboe ɲanta ka ke bendaŋo le ti. Bari ali a fo president Adama Barrow ye, Serigne Capa Cole ko ŋa a fo i ye ko, kana lawyer Ousainou Darboe jaabi de, nte le be a jaabi la. Woto Gambiyankoolu, ali a fo lawyer Ousainou Darboe ye, nte ko, niŋ a maŋ fata Adama Barrow ma, m be a daataa la, m be a kara la. Ali n namoyi de. Ali a fo lawyer Ousainou Darboe ye, nte ko niŋ a maŋ fata, niŋ a maŋ bula ka president Adama Barrow threaten, m be julubooroo taa la, m be a daa kara la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, pour que peace maintain. We want peace. Adama Barrow maŋ moo sojaŋ hani feŋ na, bari a ye kayiroo le dii moolu la. Kayiroo, kuwo bee sunta wo le kono. Gambiyankoolu, ali n namoyi de. I ye a je le bii luŋo UDP kono, fuufulee le siyaata. I ye a je le tiyoo, niŋ i ye tiyoo taa, niŋ i ye tiyoo teyi, tiya kesoo ɲiŋ, ntolu loŋ tiya kesoo ti. Fuufuleelu ɲiŋ, wolu le be faariŋ UDP kono tep, tep, tep bii. Ali n namoyi niŋ hakkiloo la, a kana n namoyi niŋ jusoo la de. Lawyer Ousainou Darboe loota jaŋ ne, a ye Gambiyankoolu la kodoo domo. A maŋ soŋ na ka taxoo joo. Yaya Jammeh ye commission loo pour ka Lawyer Darboe kisikisi. I ye a tara Lawyer Darboe maŋ taxoo joo. Almost 2 million Gambiyankoolu la kodoo, wo le be Lawyer Ousainou Darboe. Bari muŋ na biriŋ Yaya Jammeh ye wo commission loo, ye Lawyer Darboe kisikisi, ye a tandi ko a maŋ taxoo joo, muŋ na ate Lawyer Darboe, a maŋ Yaya Jammeh threaten? A maŋ a threaten de. So why saayiŋ Rohey Malick ye Gambiyankoolu la kodoo baa tara jaŋ, Talib Bensouda Gambiyankoolu la kodoo baa tara jaŋ, i ko i be wo taa la pour ka a kisikisi, Ousainou Darboe ka wo ke la? Saayiŋ a be President Barrow threaten every day. A President Barrow be a threaten. Wo le ye a tinna n ka ali ko, Ala lafita ka Gambiyankoolu la duwaa le jaabi. Bari biriŋ Ala lafita ka Gambiyankoolu la duwaa jaabi, ali ko Gambiyankoolu ko, you have only one problem. Gambiyan bee ŋa a loŋ ko problem kiliŋo le soto. Wo problemoo, wo le ɲiŋ Lawyer Ousainou Darboe. Bari ali ye muŋ ne ke? Ali ye Lawyer Ousainou Darboe taa le, a ye a soroŋ. Biriŋ a ye a soroŋ, a ye a ke maa ti within 3 months, Gambia bee keta kiliŋ ti. Ala ko kun fayakun Adama Barrow. Biriŋ Ala ko kun fayakun Manso, Adama Barrow naata siita wo le to. Ala maŋ lafi jutuneyaa la. UDP nkoolu ye Adama Barrow taa ye a underrate le, jututa a la. Ala duŋ maŋ lafi jutuneyaa la. Biriŋ Ala ko kun fayakun, Adama Barrow siita a keta president. Biriŋ Adama Barrow siita, Ala subhanahu wa taala naata muluŋ naŋ a ko Gambiyankoolu ye, n ko ali ye n daani le kodi, so ɲiŋ ne mu ali president. Ala naata a ko kun fayakun, kumuta. Biriŋ Ala ko kun fayakun, a kumuta wo le ɲaama. I naata ye Lawyer Ousainou Darboe bula. Bari biriŋ Lawyer Ousainou Darboe bula fo bii, Gambiyankoolu maŋ kayiroo soto noo. Saayiŋ a fele saayiŋ a be Adama Barrow taa la, a be a threaten. A be kumoo bee fo la Adama Barrow ye. Kodi kayira. So ma mayul dalasi, may ma jàmm. Adama Barrow mayul kenn dalasi, mayul kenn dërëm. Waaye daf ñu jox jàmm. Gambian bi ambiance lañ bugga. Wax leen Lawyer Ousainou Darboe na def lillahi wa rasuli, mu may ñu jàmm, ñun jàmm lañ bugga si Gambia. Ma ne, wax leen paa bi na bàyyi, mag la léegi. Na dem fale pipeline. Mu jël kurus, wala hawla, wala quwwata. Wal adiyati dabhan, fal muriyati qadhan. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma agna anhu. Kon wax leen Lawyer Ousainou Darboe na bàyyi. Waaye Adama Barrow du ko tontu de. Dama bugga pour president Adama Barrow bu mu tontu Lawyer Ousainou Darboe, na ma ko bàyyee. Man maa ko tontu. Mbaa jaama. Gambiyankoolu, kodi kayira. Ali a fo Ousainou Darboe, nte Serigne Capacolo ko niŋ a maŋ fata. I ye a loŋ, xam nga maa ngi Gambie, laaluma. Tojuma benn kaas. Waaw. Kon wax la ko na régler. Wax leen lawyer Ousainou Capacole mu ne na nga régler. Niŋ Ousainou Darboe maŋ fata Adama Barrow ma, m be a la kuloo fo la. Wax leen Ousainou Darboe su bàyyut Adama Barrow, m be a la kuloo fo la. Woto a fata Adama Barrow. Ntolu lafita kayiroo le la. Adama Barrow be dookuwo kaŋ bee ɲaa b'a la. Luŋ wo luŋ ali be moo numa, ali be haasidiyaa kaŋ, kodi kayira. We want peace. Gambian deserve peace. Ŋa Yaya Jammeh taa, ŋa kamfandi fo Yaya Jammeh nakita, nakita, a keta m bulu dictator ti. Adama Barrow fanaŋ be a push kaŋ wo le to. Niŋ a keta dictator ti, a te beŋ na. Woto ali maa ali bee tanka Adama Barrow la ke dictator ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ali a fo Lawyer Darboe ye accu. Koni accu. Lawyer Darboe ka a suka de, accu. Sa a caani moo jata e ma. Thank you.